canal de Purpurina. Hoy os traigo mi nueva enchantimal. Dale a like, suscribiros, dale a la campanita y compartirlo con todos vuestros amigos. Hoy os traigo una enchantimal. Me la acaban de enviar. Y tiene aquí su camita y su escritorio y muchos más accesorios. Lo abro y os lo enseño. Se me había olvidado enseñaros la parte de atrás. Así es como se llama. Y su mascota se llama así. Y como veis aquí tenéis 3 monitos. Esta es la que tengo yo. Ya la tengo. Es que son copias. Son copias porque la Zorro es esta, pero solo que con algunos accesorios. Y esta es la conejita de copia para que compremos más. Bueno, ya lo hemos abierto y mirad qué mantita tan bonita. La cama, si queréis poner así o así. Se puede poner así, como queráis. Y mirad, viene con su mascotita y con su muñequita. Mirad qué mono. Nunca he visto un pelo tan normal, porque si veis en el vídeo anterior, todas tenían colores, mechas, y esta pues parece más normal. Y también tiene un gorro en la cabeza. Mirad qué bonito. Este es bonito. Y la mascotita también tiene un gorro igual. Y en el escritorio, que tiene un reloj, una lamparita y un espejo. Y la mascotita que viene con un gorro. Como veis, la enchantimal es un osito. ¿Veis las orejitas de osito? Y aquí verme su mascota. Y aquí verme ella. Mirad los zapatitos tan bonitos que son rosas. Son rosas. Y muy bonitos. Su falda es morada con caritas. Y su camiseta también es muy bonita porque es de estrellitas, de estrellitas, más estrellitas y más estrellitas. Y a mí me encantan las estrellitas. Bueno, voy a presentarla a todas mis enchantimals. Yo me quedo jugando con mis enchantimals. Y hasta el próximo vídeo. Adiós. Dale a like. Y dale a la campanita para que te lleguen todas mis notificaciones. ¡Mua!